الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها المسلمون الحاضرون، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. وقال أيضا: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وقال رسول صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة. صدق الله العظيم وصدق رسول صلى الله عليه وسلم. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Jumat yang insya Allah pada engkaki riammasei ri Puang Allah Ta'ala lino gangka akhirat. Ifatarakkasi paimeng tanra syukkuru temmaggangkata lao ri jasewanna Puang Allah Ta'ala, nassabariwi pada engkaki nawedding simata maddeppungeng ri lalenna iye onrongngewe, simata meloi paddupai tanra tau'ta, merealisasikan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah, iyanaritu itettongeng sumpajang Juma'i nasibawai berjamaah. Semoga insya Allah apa yang kita lakukan pada hari ini naduppaiwi Puang Allah Ta'ala, napapolei pammase, naddampengi sininna dosata, nassabariwi nafattamaki ri laleng suruga pammasena, insya Allah. Salawat na mappassalama masse nasokku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi, iyaidi engkai maddeppungeng ri lalenna iye onrongngewe, mancajiwi umma'na Nabitta yang nanti di yaumil qiyamah, ri olona Puang Allah Ta'ala, ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, pada idi engkaki mancaji umma'na Nabitta, lolongengngi, punnaiwi syafaat dari baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. De'gaga tau ri lalenna atutungenna ri wanua lino musti narasakang yasengnge lasa. Tidak ada manusia dalam kehidupannya tidak mendapati dirinya mendapatkan penyakit. Na ipahang sibawa madeceng makkeda, engka tellu rupanna, ada tiga macam penyakit. Engka tellu rupanna yasengnge lasa. Pertama, lasa watakkale, penyakit fisik. Yang kedua, lasa ri lalenna watakkale, ataukah penyakit jiwa. Yang ketiga, lasa ati, penyakit hati. Yakko irampe yasengnge lasa watakkale nennia lasa ri lalenna watakkaleta, ataukah biasa kita dengar, kita sebut penyakit jasmani dan rohani. Yakko dipasibandingi sibawa lasa ati, lasa watakkale sibawa lasa ri lalenna watakkaleta, magampang siseng isseng, mudah dan gampang, dan bisa kita membedakannya antara penyakit fisik, penyakit jiwa dibandingkan dengan penyakit hati. Nekia jamaah dimuliakan Allah, ketiga-tiga penyakit ini yakko napoleiki, de'gaga nyamenna. Karena semua akan merusak. Yasengnge lasa adalah sesuatu hal yang tidak berfungsi sebagaimana mestinya. Lasa watakkale umpama, penyakit jasad atau penyakit fisik. Wedding isseng aleta malasaki watakkaleta, nasaba beberapa bagian daripada tubuh kita ini tidak berfungsi sebagaimana mestinya. Matatta de'na namadeceng, kabur-kaburni pakkitae, berarti pakkitatta napoleini lasa. Doccilitta de'na namanessa parengkalingatta, berarti telinga ini sudah sakit. Na yakko engkani yisseng, sudah kita tahu dan pahami bagian-bagian tubuh kita tidak menjalani tugas sebagaimana mestinya, parellu magatti iwurai. Cepat segera kita akan mengobatinya sehingga bisa berfungsi sebagaimana fungsinya kembali. Neka jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakko watakkaleta nennia ri lalenna watakkaleta malasa engka-engka mua cedde, masih bisa dimaklumi. Tapi lasa ati ini yang perlu kita waspadai. Magai? Nasaba uppa-uppanna engka tau atinna malasa, berarti napaccue tonnitu alena lasa watakkale, onco piha engka tonni mompo lasa ri laleng watakkalena. Kalau ada orang sudah hatinya sakit, maka tidak menutup kemungkinan fisiknya akan termasuk menjadi sakit, dan tidak menutup kemungkinan jiwanya pun akan terganggu. Pappada-padanna makkedanna Nabitta ri laleng haddesi'na tentang kalbu, tentang hati, makkedanna Nabitta, "Ala wa inna fil jasadi mudghah," majeppu ri lalenna watakkalemu engka seddi segumpal daging. Yakko maja itu, maja manengngi watakkalemu. Yakko madecengi, majeppu madeceng manengngi tu watakkalemu. Bettuanna ada, yakko madecengi atimmu, madecengi ampe kedomu werekkadamu. Yakko majai atimmu, napaccui maja ampe kedomu, maja to werekkadamu. Makkeda Nabitta, "Fahiyal qalbu," yang segumpal daging yang dimaksud Rasulullah ri lalenna watakkaleta, yaitu al-qalbu, hati manusia. Jadi parellui ijagairo atitta sarekkuammengngi ro watakkaleta nennia ri lalenna watakkaleta madeceng toi. Maka jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari sejenak kita merenungi aga magaro kondisinna ro atitta. Aga sehat mujiga ataukah naulle kapang mammulani malasa? Karena ternyata lasa ati ada beberapa modelnya. Mega siseng yasengnge lasa ati. Dan satu dengan yang lainnya akan terkait. Pertama, jamaah dimuliakan Allah, parellui isseng iye alasa ati. Sarekkuammengngi de naddibola ri laleng atitta. Yang pertama, makkeda anre gurutta tu panritae, lasa ati yang pertama iyanaritu lasa iri hati. Yakko engkani lasa iri hati, mangiriki ri tauwe, aga yaseng iri hati? Yasengnge iri hati, engka mompo ri laleng atinna, de napojiwi tauwe engkai dalle'na. Di dalam dirinya itu muncul ketidaksenangan akan nikmat dan rezeki yang didapatkan oleh orang lain. Na iye iri hatie, makkeda anre gurutta tu panritae, massulessurengngi sifat dengkie. Beda-beda tipis dengan iri hati dengan dengki. Pappada-pada maja pappaneddinna mite tauwe madeceng, atau biasa dikenal penyakit SMS. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Yakko iri hati, nappai mompo ri laleng atinna, mairi. Tapi yakko maddibolani ro sifat iri hatie, maccecceni ri tauwe engkae decenna, maka akan berkelanjutan menjadi lebih sakit lagi, yaitu dengki. Yasengnge dengki, de namasenna pappaneddinna naita tauwe lolongeng asennangeng adecengeng, dan sekaligus mappikkiri pekkogero carana supaya kebahagiaan iyarega decenna tauwe de'na gaga nabolai. Yang namanya dengki itu tidak senang melihat orang mendapatkan kebahagiaan, tidak senang melihat orang mendapatkan rezeki, dan berusaha untuk menghilangkan kebahagiaan itu kepada orang tersebut. Mammulani malasa lanre atitta. Yakko engkani lasa iri nennia lasa dengkitta ri laleng atitta, mompo si lasa-lasa laingnge. Apa itu? Yaitu lasa hasud. Mompo tonni lasa fitnah. Hasud, hasad, dan fitnah ini berkelanjutan daripada penyakit iri dan dengki. Hasad, hasud, atau fitnah ini condongnya dengan reaksi gau-gaukeng. Nataro mangiriwi, nataro madengkiwi ri laleng atinna, berusahai untuk menghasut. Tenniami bawang alena napolei dengki sibawa iri, napattama tonni iyarega napaccue tonni tauwe dengan cara menghasut. Yakko purani menghasut, de'pa namadeceng pappaneddinna, maka akan berkembang biak menjadi fitnah. Yakko hasad dan hasud, biasa mopa anu madecenna mopa tauwe icarita, sarekkuammengngi maccecce tau icaritai lao ri tau dicaritai. Tapi yakko de'na berhasil, maka dia akan beranjak kepada penyakit hati berikutnya adalah fitnah. Anu de'na gatongengnge nacarita ja'na tauwe. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, parelluki yakkele tutui yasengnge lasa ati. Nasaba makkedai Nabi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran surah An-Nisa ayat yang ke-32, "Wala tatamannau ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'dil lirrijali nasibum mimma iktasabu." Dan janganlah kamu iri hati terhadap karunia yang dilebihkan oleh Allah kepada sebagian daripada kalian, karena mereka mendapatkan karunia itu karena usahanya. Natteakki Puang Allah Ta'ala mangiri apa kebahagiaanna tauwe, dalle'na tauwe pura napattentuni Puang Allah Ta'ala, nennia usahana tauwe tauwe. Tetapi jamaah dimuliakan Allah, makkeda toi anre gurutta tu panritae, engka iri hati yang baik. Agaro iri hati yang memberikan motivasi kita kepada jalan kebaikan. Yakko ite tauwe matinulu mabbere jama di masigi'e, parellu itu engka iri hatitta, sarekkoammengngi engka toi ati pappanedditta melo mabbere jama. Dan seterusnya. Tetapi iri hati yang tidak bagus, yakko maja'ni pappanedditta miti tau masennangnge. Masennakki mite tau masussae, berarti malasai atitta. Pertanyaannya kemudian, pekkogero carana yurairo lasana atitta? Yang pertama, makkedai anre gurutta tu panritae, berperteballah iman dan ketakwaanmu kepada Allah. Padecengi teppe'mu lao ri Puang Allah Ta'ala. Salah satu teppe' parellu ipadecengi iyanaritu iman kepada qada dan qadarnya Allah. Mateppe'ki lao ri anu napattentui Puang Allah Ta'ala. Makkeda dalle pura napattentuni Puang Allah Ta'ala. Naulle kapang pappada-pada jama-jamatta. Naulle kapang pappada-pada posisitta. Nekia pura napattentuni Puang Allah Ta'ala dalle'na atanna. Wedding jaji bedai. Maka yang patut kita harus lakukan untuk mengobati penyakit hati ini, pertebal keimanan dan ketakwaan, di antaranya beriman atas ketetapan dan takdir yang Allah berikan kepada kita masing-masing. Yang kedua, parelli yurai lasana atitta dengan memperbanyak berzikir kepada Allah. Paegaiwi aleta rampe-rampe lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka jancinna Puang Allah Ta'ala ri laleng akorang marajana, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah." To mateppe'e iyanaritu matennangngi pappaneddinna, manyamengngi nyawana yakko maddampe-dampe lao ri Puang Allah Ta'ala. "Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Majeppu napatennangngi atimmu Puang Allah Ta'ala ri wettumu maddampe-dampe berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, jamaah dimuliakan Allah, waspadai, parelluki makkati-ati yasengnge lasa ati. Nasaba yasengnge lasa ati mahalusu, bahkan terkadang de' isadari ternyata malasa memenni pale atitta. Yakko engkani pale lasana atitta, parellu magatti isadari, parellu magatti yurai. Perbanyak beriman dan bertakwa kepada Allah, dan juga memperbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dilengkapi memperbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha. Ya Allah, limpahkanlah ketakwaan pada jiwa kami. Wa anta khairu man zakkaha, dan sucikanlah Engkau sebaik-baik zat yang maha menyucikan jiwa. Wa anta waliyuha wa maulaha, dan Engkau zat yang menjaga dan melindungi jiwa kami. Amin, amin, ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.